E dimme un pö, no ti gh'æ nisciun pe-i pê in can? Scì, ma gh'ò i ratti, gh'ò, eh. E dì a veitæ, no l'é mai vegnuo contròlli di NAS? No, no, no son mai vegnui, ringraçiando Cristo. E aloa, cöse l'é che ti fæ de bon? Ò fæto unna bella torta de giæ. Ma dimme un pö, ti ti æ mai provou à fâ unna torta de pomme? Pomme gròsse comme ciòsse. Mia chì. A l'é bella rossa. Ti â veu sazzâ? Ma no ô sò. Sazzila, no stâ à fâ de complimenti. Vanni via, brutta guersa marsa, vanni via, lasciala queta! Cöse l'é che voei da mi, bastardi? Ma mi oxelli coscì dui de comprendònio no n'ò mai visti, ma cöse fæ? Cöse succede ancheu? I m'an fæto piggiâ un resato che ciù un pö me ven un infarto, brutti bastardi, meno male che no ò perso a pomma. Scià l'agge paçiensa, scià me scuxe. Oh! Me se scianca o cheu! Quelli oxellacci do malaugurio, damme un pö d'ægua, caa mæ fante, un pö d'ægua. Oscì, ch'a vëgne in cà, ch'a vëgne in cà. Bella figgetta, che ti ê, comme ti te ciammi? Mi son a Lisetta, te piggio un pö d'ægua, eh. Ah! Scià me digghe, gh'ò da mette un pö de succao?